Meriah ukurta pulung bas kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata, arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata, alu nehken padanna si benakenna arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenna arah Tuhanta Yesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari sipuji Tuhan alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 339, siendeken kari bait 1 ras bait 2, Wari enda wari badia. Sibenaken ibadahta i bas gelar Dibata Bapa, si mada kegeluhen tinepaNa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Genduari sibegiken berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, ibuat i bas Lukas 2 ayat 32, nina bagenda, "Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi kam, e me terang si mereken kemulian man bangsandu Israel." Kenca kita begiken kerna berita perbahanen Dibata, e maka ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat 1 ras 3, "Kam Kusembah Ulu Tuah." Genduari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si dem alu kuasa, Bapa kami si mulia, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, ipasu-pasundu kegeluhen kami, seh ka kami ku bas wari Minggu enda i bas kejuah-juahen, tetap kami iarak-arakndu. Bapa, ate kami pe kentisik nari begiken ras pe rende muji gelar Tuhan. Kam si masu-masu kami kerina Bapa, i bas dalani wari-wari kami, bage pe i bas kami erkebaktin enda pasu-pasundu kami kerina. Terkhusus pe man bangsa ras negara kami Bapa, ras kami pe kerina si berdampak kerna COVID-19 enda. Mindo kami Tuhan gelah Kam si mereken serpang pulah i bas kerina perbeben kami enda. Reh Kam ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak Tuhan Yesus. I bas gelarNdu reh kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, genduari mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 303 ayat 1 ras 3. Ope sibegiken Kata Dibata, sibegiken sada puji-pujin arah Permatanta nari, guna muji ras permuliaken gelar Tuhan. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi Roh-Mu yang suci? Kau sahabat dan Kau dekat. Maka seluruh pengabdianku tak bisa membalas kebesaran-Mu. Sungguh mulia dan berharga. Sungguh besar pengorbanan. Genduari, mari sioge pengogen si pemena si nibuat i bas Kitab Yohanes 1 ayat 29 seh 34. Yohanes 1 ayat 29 seh 34, bagenda nina, Pepagina idah Johanes ras Yesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku. Tapi belinen Ia asa aku, sabap ope denga aku tubuh pe, Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna mpetandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur, janah ringan i bas kalak manusia, Ia me si peridiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari, bagi nderapati, janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu, maka Ia kap Anak Dibata." Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Genduari sibegiken renungen ntah pe khotbah i bas wari enda, ope kita megiken Kata Dibata ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami, o Dibata kami si melias, Dibata si dem alu keleng ate i bas nemani kegeluhen kami. I bas wari enda, Bapa, ibegiken kami sada bagin i bas KataNdu nari. Ngerana Kam arah kemahenNdu, gelah ngasup ia ngelaken KataNdu enda bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu pe kami si megikenca, gelah kami pe banci tambah kiniteken, tambah pe kami reh nggitna ngelakoken kerna Kata Dibata e. Bujur Bapa, ngerana Kam ku tengah-tengah kami, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sibuka kitab pustakanta, Kejadin 1 ayat 26 seh ayat 31. Kejadin 1 ayat 26 seh ayat 31. Bagenda katana, Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itetap Dibata, janah idahna maka kerina si enggo ijadiken tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Tema man banta i bas wari enda e me kap tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Kepeken perpulungen kekelengen Tuhan, Dibata nepa manusia e tuhu-tuhu istimewa kal. Istimewa erkiteken lit tujun Dibata nciptaken manusia. I bas ogenta sendah maka hanya manusia saja, ya. Dibata berpikir, Dibata berdiskusi i bas ayat 26 ndai ras Kesah Si Badia. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta." Artina i jenda, ya, dibandingkan penciptaan si deban mulai wari pertama seh wari kelima, Dibata ngerana ngenca, ya, jadi me bagi si perentahken Dibata, jadi. Tapi i bas penciptaan si peenemken enda, menciptaken manusia, je Dibata berpikir, ya, berdiskusi. Janah nina jenda ijadiken sentudu ras tempasta. Adi bahasa Indonesiana, manusia diciptakan sesuai dengan citra atau gambar Allah. Si menem seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung-nurung, perik bage pe kerina asuh-asuhen. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, sigejapkenlah e, si pemena manusia itu istimewa di hadapan Tuhan. Manusia tidak hanya Allah berfirman sehingga manusia itu jadi, tapi Allah berpikir, berdiskusi, dan bahkan, ya, Dibata sendiri mengukir, ya, di tanah, membentuk manusia, ras menghembusken kesahna ku igung manusia. Ya, adi si deban hanya berkata-kata saja, jadi. Jadilah terang, jadi. Jadilah binatang, jadi. Jadilah nurung ras perik, jadi. Tapi manusia la bage. Butuh waktu, proses, dan pikiran, ya, menguras kreativitas juga oleh Allah. Jadi, perpulungen kekelengen Tuhan, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. I bas si peenemken enda me ikataken, tuhu-tuhu mehuli kerina tinepa Dibata. Adi ayat sebelumnya hanya dikatakan mehuli, ya. Ciptaan Tuhan itu good, tapi i bas jenda very good. Jadi katakenna maka manusia e very good, sangat baik, mehuli, tuhu-tuhu mehuli manusia e iciptaken. Ya, aminna pe i bas si mehuli enggo ceda kari erkiteken kai manusia la taat man Tuhan. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, mari kita fokus kerna tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Piga-piga jenda cataten maka mehuli i jenda erkiteken kai, ya. Erkiteken Dibata menciptaken manusia e segambar, serupa, karakter Allah ada dalam karakter manusia. Kai sifat Tuhan e lit i bas manusia. E maka karakter si mehuli e, si pertama, iciptaken jenda manusia seri atau secitra dengan Allah, em si pemena manusia e ibereken Tuhan kecerdasan. Ya, kecerdasan atau pe intelektual untuk dia bisa berpikir, ya, menjalani hidupnya dengan dia berpikir, la bagi manuk ntah rubia-rubia, ia la lit kecerdasenna. Ya, adi enggo bege-bege saja, tapi manusia tidak begitu. Ya, mulai dari usia pencapaian anak-anak, remaja, dewasa, orang tua, kecerdasannya akan berubah menjadi lebih bagus ketika diasah. E maka si pemena enda segambar dengan Allah, manusia itu cerdas karena Tuhan kita cerdas. Manusia itu berintelektual karena Allah kita juga berintelektual. Yang kedua, manusia itu segambar dan secitra dengan Allah adalah sifat atau karakter rohani yang dimiliki oleh manusia. Sehingga manusia rindu untuk hidup dalam iman, rindu untuk beribadah, rindu untuk berdoa, rindu untuk bernyanyi, karena ada karakter rohani di dalam dirinya. Seperti Yesus sebagai manusia, dia rindu untuk berdoa. Dia mengambil waktu untuk berdoa, berkomunikasi dengan Allah, karena ada karakter atau sifat rohani dalam dirinya. Kita pun begitu. Yang ketiga, kenapa kita istimewa, segambar dan secitra? Kita diciptakan dengan karya tangan Tuhan sendiri. Tuhan Allah sendiri yang turun mengukir, ya, mengukir, kreatif membentuk manusia. Ada mata, tangan, kepala, kaki, semuanya proporsional diciptakan oleh Tuhan. Jadi, seterusna perpulungen kekelengen Tuhan, engkai maka kita istimewa, si peempatken enda manusia dapat berkomunikasi dengan baik dengan lingkungannya, ya. La terjeng manusia bisa berkomunikasi dengan manusia, tapi manusia juga bisa berkomunikasi dengan hewan dan juga tumbuh-tumbuhan. Ya, itu makanya ada tugasnya sebagian adalah, ya, apa ya, penjaga hewan, ya. Dia menjinakkan hewan, ya, dia bisa hidup dengan hewan di rumahnya seperti layaknya keluarganya. Demikian juga orang yang suka tanaman, ya, dia akan tahu pupuk apa yang cocok untuk tanaman ini, ya, bagaimana supaya dia bisa tumbuh subur dan sebagainya. Artinya manusia tidak hanya bisa berkomunikasi dengan manusia, tapi juga manusia berkomunikasi dengan lingkungannya sangat baik. Seperti Allah juga, ya, mampu berkomunikasi dengan alam dan dunia ini. Tuhan Allah tahu apa yang kita butuhkan dari komunikasi, dari penglihatan Allah terhadap kita. Jadi kita pun begitu, ya. Nah, manusia itu spesial karena kita pun mampu berkomunikasi dengan lingkungan sekitar kita. Dan komunikasi itu bisa dicapai dengan komunikasi yang baik. Yang kelima, kenapa kita istimewa? Manusia itu adalah makhluk sosial. E maka nina ndai jenda ikataken maka la mehuli adi manusia e sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana. Artina i jenda kai? Maka manusia itu diciptakan Tuhan adalah makhluk sosial. Manusia tidak pernah bisa hidup sendiri. Mulai kin bayi, ya, dari bayi dia membutuhkan orang tua atau orang lain yang mengasuh, memberikan susu dan semuanya. Artinya manusia diciptakan Tuhan adalah makhluk sosial yang membutuhkan orang lain. Si penemken, kenapa kita begitu istimewa di hadapan Tuhan? Manusia diberi Tuhan kuasa dan tanggung jawab untuk menguasai, ya. I jenda ndai bas ayat pustakanta ndai si baca. I bas ayat 26. Gelah ikuasaina kerina nurung perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Jadi jenda iberikan Tuhan kuasa dan juga tanggung jawab untuk merawat, ya, merawat kelangsungan hidup, bertanggung jawab secara moral. Diberikan Tuhan kepada kita kebebasan, sehingga itulah yang terjadi pada Adam dan Hawa. Diberikan Tuhan kebebasan untuk memilih, ya. Walaupun dibilang Tuhan ada larangan, tapi manusia diberikan Allah kebebasan untuk memutuskan sesuatu yang baik atau tidak. Ya, jadi Tuhan itu tidak menciptakan manusia seperti robot atau seperti android yang kita sendiri yang mengoperasikannya. Kalau tidak, dia tidak bisa bergerak kalau tidak dioperasikan oleh manusia. Tapi manusia beda. Manusia bisa menggerakkan seluruh, apa ya, yang ada di dalam tubuhnya ini. Ya, pikirannya, perasaannya, ya, tubuhnya bisa digerakkan oleh keinginannya sendiri. Jadi ada pilihan, ya, kebebasan bertanggung jawab diberikan Tuhan. Jadi begitulah luar biasanya Tuhan menciptakan manusia. Manusia istimewa sekali. Manusia itu spesial. Ya, makanya anggaplah kam ras aku spesial di depan Tuhan. Kam ras aku istimewa. Bukan main-main Tuhan menciptakan kita. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, i bas wari enda erlajar kita, karena gereja kita adalah gereja yang berdasarkan Calvin atau Calvinis yang mengatakan kita manusia nggeluh, ya, kita manusia hidup adalah berguna agar kemuliaan Allah tampak dalam hidup kita. Kita manusia nggeluh e me guna kemuliaan Dibata. E maka kai si lakoken selaku perpulungen, kai si cakapken, kai si pikirken, e kerina erguna man kemulian Tuhan. E maka bas kegeluhenta, subuk pengerananta, subuk perlagu langkahta, e teridah sinalsal Dibata, sinalsal terang Tuhan arah geluhta. Teridah min Dibata e i bas ayonta. Teridah min Dibata e i bas kerina dampar geluhta. Jadi, sipeduaken, Dibata nepa kita ras nebusi kita arah Yesus Kristus. Aminna pe ndai mehuli, tuhu-tuhu mehuli, kerina tinepa Dibata, tapi enggo ceda erkiteken manusia ndai lanai taat. Lanai ia mengikuti kata Dibata, ipanna buah si ilarang Tuhan. Tapi bage gia, erkiteken Dibata ndai makhluk rohani, Dibata ndai lit unsur karakter mehuli, ya, unsur karakter si melias, e makana la pediatna manusia ndai terus jatuh ke dalam dosa. E maka ibereken Tuhan Yesus Kristus reh ku doni enda. Enda ndai si petandaken Yohanes. Yohanes Peridiken, tandakenna kerna Yesus enda me Anak Dibata. Jadi Yesus enda me reh guna nebusi dosa-dosa kita. Dosa si erbanca kita ndauh sirang ras Tuhan. Dosa si erbanca tempas Dibata i bas kita enggo ceda. Ipekenna Tuhan Yesus arah kerehenNa, arah kematenNa ras kekekenNa, arah ukurNa jine reh Ia man banta. Arah keleng ateNa reh Ia man banta. E maka, si inget, si pergermetken, ya, maka geluhta e bukan untuk diri kita sendiri. Hidup kita bukan untuk diri kita sendiri, tapi hidup kita adalah untuk kemuliaan nama Tuhan, untuk menciptakan, untuk supaya orang lain melihat gambar Allah di dalam kehidupan kita. Jadi, i jenda si ibereken Dibata man banta, si istimewa ndai, kecerdasenta, ntah pe intelektualta, ntah pe berpikir kita, iman kita, kerohanian kita, kreativitas kita, komunikasi atau bahasa yang kita pakai, bage pe nggit kita bersosial, melayani dan bersaksi, bersekutu, itu semua kita lakukan untuk kemuliaan nama Tuhan. Bukan untuk kemuliaan diri kita, karena kita diciptakan Allah begitu spesial. Bukan karena kehebatan kita, tapi karena kehebatan Allah yang luar biasa. ItepaNa kita tuhu-tuhu mehuli. Jadi kam ras aku tuhu-tuhu mehuli. Aminna pe genduari mungkin lit si la mehuli, mari sipekena ras-ras. Alu palas kai, labo erkiteken kalak ah mehuli man banta. Tapi erkiteken Dibata e seh ulina man banta. Erkiteken keleng ate Tuhan man banta, itebusina kita, e me palasna maka kita, ya, harus kembali kepada citra dan gambar Allah. Erkiteken Dibata pe tuhu-tuhu nggit perdiateken kita, tuhu-tuhu nggit peduliken ras mereken kebutuhenta. Tuhan si masu-masu kita arah kataNa, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas wari enda erlajar kami arah kataNdu, maka Kam nepa kami manusia ras kerina tinepa enda tuhu-tuhu mehuli kerina. La lit kai pe kekurangen, Tuhan, tapi kenca kami ndabuh ku bas dosa, tempasNdu ndai enggo ceda. Tapi e pe labo pediatNdu kami ceda terus. IberekenNdu AnakNdu si tonggal, Tuhan Yesus, bage pe Kesah Si Badia si nemani kami, gelah ngasup kami ndalani wari-wari kami. Ras banci pe pekena tempasNdu si ceda e, Bapa, mehuli ka. Pasu-pasuNdu kami kerina, pengasupNdu kami, gelah banci kami nggeluh sentudu ras peraten Tuhan. Bujur Bapa arah kataNdu enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta, radu ras kerina kalak tek i bas kerina ingan ras paksa ras kita ngakuken kinitekenta. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Telu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kempu Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken kalak si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken pengataken bujurta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1, nina bagenda, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 315, ayat 1 ras 4, Simpar Tuhu Pemerendu. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari genduari ras siban pertoton persembahen ras syafaatta, ertoto kita. Bapa kami si melias, Bapa kami si tandai kami arah Yesus Kristus, si tetap engkelengi kami ras nemani kami. Bujur Tuhan, ipasu-pasundu kegeluhen kami, i bas paksa genduari enda pe tetap berekenndu man kami pe kesehaten, kejuah-juahen, bage pe keriahen ukur. Bapa, enggo ndai ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Pasu-pasu persembahen enda, Bapa, gelah arah persembahen enda banci guna pelayanan gerejandu, pebelangken beritandu si meriah, bage pe erguna bagi kebutuhen operasional gereja GBKP. Bage pe si lit i bas kami, Bapa, si tading i bas kami, Kam si masu-masusa, gelah arah enda pe kerina, Tuhan, banci kami makekenca sentudu ras peratenndu. Berekenndu man kami pe kepentaren, guna banci kami mengatur, memanage kai si lit ibereken Tuhan jadi pasu-pasu e, gelah banci kami ncukupi kebutuhen kami, Bapa, bage pe ngasup kami mere persembahen man Tuhan. Tek kami, Bapa, persoalen demi persoalen, tantangen COVID-19 akan segera berlalu, sebab Tuhan mereken gegeh ras kengasupen man kami. Bage pe Bapa, ertoto kami man senina turang kami, Bapa, si genduari enda paksana sakit, amin i japa pe ia ringan. Kam si masu-masusa kerina senina turang kami si sangana sakit, Bapa. Dadaken tanNdu si melias, Tuhan, gelah banci ia pe sehat i bas sakitna nari. BerekenNdu pemulihen man bana arah tambar perawaten si datna, Bapa. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kerina serayanNdu, pandita, pendeta pensiun, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe nora ras naras ras anak-anak kerina, pasu-pasuNdu Bapa, i japa pe kerina serayanNdu enda ringan, gelah ngasup ia terus Tuhan berdoa, meminta kekuatan, bage pe pengasupNdu kerina serayanNdu, banci ndalani kegeluhen enda alu ermeriah ukur, semangat tetap melayani Tuhan. Pasu-pasuNdu pendahinna Bapa, pasu-pasuNdu keluargana, gelah arah enda pe Bapa banci saling mendukung i bas ndahiken dahinna sebagai pelayan Tuhan dan juga sebagai mungkin ada pekerjaan di dalam kehidupannya Tuhan sebagai pegawai dan pekerjaan yang lain. Tuhan bentuk dan juga Tuhan pelihara, Tuhan juga memberkati setiap pekerjaan pertua diaken kami dan nora dan naras. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna perpulungenNdu Tuhan, i japa pe ringan, Kam si masu-masusa kerina Bapa, mulai kin lansia, Mamre, Moria, Permata, KKR, pasu-pasuNdu kerina Bapa, gelah tetap lit i bas kesehaten ras kejuah-juahen Tuhan. Tetap kami ngataken bujur man bandu, natap kami kempak Tuhan Yesus, tek kami, maka perbeben enda, kai si nialami kami enda, Tuhan, akan segera berlalu dengan kuat kuasa Tuhan Yesus dan juga kerjasama dengan manusia. Manusia diberikan tanggung jawab moral untuk bisa melakukan disiplin taat agar COVID-19 ini, Tuhan, dapat berlalu dan mata rantai akan terputus, Tuhan. Pasu-pasundu kami, gelah ngasup kami tetap mengikuti anjuran pemerintah. Sabar kami, Tuhan Yesus. Bage pe Bapa, pasu-pasundu kerina anak-anak kami, si genduari mungkin mengikuti ujian kenaikan kelas, ntah pe tugas-tugas arah sekolah. Berekenndu pe hikmat kepentaren man anak-anak kami, Bapa. Gelah ngasup pe ia mengikuti ujian enda alu mehuli, janah banci pe kari melewati ras hasilna pe mehuli. Pasu-pasundu, berekenndu kesehaten man anak-anak kami kerina, Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami man Permata, si langa kin dat jodoh, Tuhan, si langa kin dat teman geluh, Kam si mereken teman geluh man bana, gelah banci, Tuhan, ia meriah ukur, gejapken keleng ate Tuhan, i bas Tuhan masu-masu rencana-rencanana. Bage pe Permata si sangana kuliah, Tuhan, enda pe pasu-pasundu gelah anak-anak kami pe banci ndalani kuliahna alu mehuli, ras banci pe bertanggung jawab ia menyelesaikan tugasnya tepat pada waktunya. Bage pe Bapa, ertoto kami man orang tua Permata, ntah mungkin keluarga kami si ndauh arah kami, Kam pe si masu-masusa Bapa, i ja pa pe ia ringan, berekenndu kesehaten ras kejuah-juahen, Tuhan, gelah banci kami pe tetap ermeriah ukur, tek kami maka Tuhan tetap njayam kegeluhen kami ras keluarga kami. Bage pe kerina warga negara Indonesia, warga negara dunia yang mengalami masalah COVID-19 ini, Tuhan kuatkan kami, Bapa. Tuhan mampukan kami untuk bisa beradaptasi, untuk bisa terus, Tuhan, berdoa, terus kami berusaha mendisiplinkan diri kami, Bapa, supaya kami boleh menjalani hari-hari kami dengan hidup dalam new normal life ini, Tuhan. Berkati kami semua, Bapa, dan juga pemerintah, supaya kami boleh menjalaninya dengan sukacita dan boleh masa pandemi ini berlalu, Tuhan Yesus. Kami mohon kepada-Mu, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Tuhan akan mampu melakukan apa pun di dunia ini dengan kehendak Tuhan, dengan hati Tuhan. Kami mohon kepada-Mu, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus, untuk ibadah yang boleh kami jalani. Tuhan berkati kami mulai hari ini sampai hari-hari selanjutnya. Kepada-Mu kami menyerahkan hidup kami. Terima kasih, Bapa. Kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 329, ayat 1 ras 2, Tuhan Yesus Penampatku. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, pertoton Tuhan si belasken dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, kekelengen Tuhan, bengketilah ku bas kegeluhenndu, tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin, guna keselamatenndu. Alu lakokenlah kata Dibata si enggo ibegikenndu, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Tuhan nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari radu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo banci idungi kami ibadah enda alu mehuli. Bujur Tuhan, enggo banci ipuji kami gelarNdu si badia, bage pe enggo ka banci idengkehken kami kataNdu arah kemahenNdu, pendeta kami, Pendeta Rosa Tuhan. Bapa, Kam si masu-masu kataNdu enda, gelahna tuhu-tuhu banci jadi pergegeh man kami i bas kegeluhen kami ras pe i bas wari-wari kami. Ertoto pe kami Tuhan nandangi pendeta kami, kemahenNdu si enggo nehken kataNdu i bas wari enda. Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu ia, Kam tetap si mereken kesehaten man ia, Kam tetap si mereken gegeh ras semangat man ia, Tuhan, guna ngelai tengah-tengah pekenNdu, Bapa. Pasu-pasuNdu ia alu urapen si mbaru, Tuhan, wari lepas wari, bage pe pasu-pasuNdu kerina isi jabuna, Tuhan, naras ras anak-anak kerina. Enda toto sembah kami, Bapa, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan Penebus kami. Amin.